Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Malaysia decór mazé zeéne ki añárar Rohingya gura gura báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, onorar fuzzíyain, onora háfez sáb banaitó sór, mastor sáb banaitó sór, molana sáb, moloi sáb banaitó sór. Te onoralla aijjar video beci useful óibo, buijjó niya? Zetaráttu niki aró gari gura nái, saikel taikel nái, fuaindóre endilla ekká ekká de feçaito muckil, buijjó niya? Onoralla beci bála óibo aijjar video beci useful. Age onorare añí Molai zubanor mazé ekkán video fúnai, age onora ibá fúno, baade aró kissú onoráttu buzíte asan óibo de endilla añí clear gorí dim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Ustaz Said dan juga guru besar, guru-guru, terutama hari ini bermula sehingga seminggu seluruh pelajar-pelajar UAIM dan Jamiah sedang mengikuti peperiksaan akhir. 2025 tidak termasuk pelajar tahfiz dan juga pelajar-pelajar Bukhari. Dan untuk makluman, inilah pelajar-pelajar yang sedang mengambil peperiksaan akhir tahun. Saya yakin dan saya percaya pelajar-pelajar mampu menjawab soalan yang disediakan oleh guru-guru, dan inilah bukti kefahaman mereka, bukti mereka faham akan pelajaran yang diajar di UAIM ini, dan kita akan menunggu keputusan. Dan saya doakan kepada semua pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan akhir tahun ini diberikan kekuatan, diberikan ketenangan untuk menjawab soalan yang saya yakin dan saya percaya semuanya telah diajar oleh guru-guru. Dan bagi pihak UAIM mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat menjayakan peperiksaan akhir tahun ini, dan ini bukanlah satu perkara yang mudah dan ini memerlukan komitmen yang tinggi. Sekali lagi, terima kasih kepada guru-guru yang bertugas, terutamanya guru besar dan juga Ustaz Said, Principal UAIM dan semua pelajar-pelajar. Dan saya doakan agar dapat menjawab dengan baik dan akhirnya akan mendapat keputusan yang cemerlang dan dalam masa yang sama dapat meningkatkan martabat ilmu, khususnya di UAIM ini. Terima kasih pada semua. Terima kasih pada semua. Alhamdulillah, UAIM terus gemilang untuk anak-anak dan untuk pelajar-pelajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí onora báiyain de, bóinain de buzí faijjó, buzí no faro de ítarare sairgán hotá, fañsgán hotá añí zanai dibolla saidde. Eçé onora zedún video mazé fuain dekóra, iín bekkún añárar gura gura Rohingya báiyain ókkol ar bóinain ókkol fura Malaysia decóttu. Eçé ziyán niki dekódde asé, yián modarasa, eskul, hefzohana, Miya Zuwaiya modarasa UAIM hoó. Yián óilde Malaysiar Selangoror puccómor mazé. Toi yar baade íbar torfóttu hoiyé de, endilla modarasa yiánor mazé aziya Disemboror 15 tarikóttu dóra dóri óre lagatar ek sáfta hañsé hañsé emtahán solibó. Yar baade eçé ziín niki emtahán dibolla fuain boiccé de dekódde asé, ítaralla dua goijjé de. Yáni ziín niki suala sali ókkol goijjé de asé ítarattu, suala sali ókkol ínor juab dibolla ar bála mark ókkol loiyóre, bála nombor loiyóre fas óibolla. Yar baade ziín niki mastor sáb ókkole fonná foraiyé de asé ítarare, ei ítaralla cúkuriya dua goijjé de. Añí barir mazé hokkán hotá hoiyí de, aró beci asé hotá hoitó sailé. Yar baade ehón ekkán zoruri hotá hoibolla saidde. Malaysiar mazé, fura Malaysia teri añárar beca beci Rohingya báiyain bóinain ókkol asé. Onoráttu endilla duizon, tinzon, sairzon fuain ókkol asé. Beci maa bafe arzu yó goré nizor fuaindáre háfez sáb banaibolla, yáto mastor sáb banaibolla, yáto alem sáb banaibolla. Lekin añárar nosib hóraf de yíanolla bóliyoré añáráttu yonor kaáth ola de hísafe endilla ekkán bála modarasa, hefzohana, eskulor mazé loi zaiyóre fuaindóre fonná di no fari añára. Toi kessú kessú añára ze zagar mazé táki Rohingya somajor mazé endilla kessú modarasa eskul táileyó, te endilla ami kariya, mani e zinor mazé niki furafuri kamiyab ói fare de dur foijjonto luwat fa no za. Buijjó niya? Ar kessú zagar mazé nizor bafottú ham loiyóre fuaindóre bina barái dito za, azinna duñza loiyóre ainto za loiyóre barái no fare. Ar kessú zagar mazé ei je PGA gari saikel hári lode yiánor zoriya lorasora goitté beci muckil ói zagói. Te étalla bóliyóre onorálla yián ekkán cúndoijja moka, aziya Disemboror last ói zargói yián. Muúntu 2026or cúruttu, January cúruttu modorasa yiánor mazé fuain ókkol dahála goríbou. Already modorasa yiánor mazé aziyattú 4-5 din age 500 bái inde cófina foriyóre háfez boinne, aró 10 zon hañsé hañsé bái inde Buhári hótom goríyóre moloi boinne de asé. Ziínor babote already añí video ókkol tulí, zetará niki cófina foijjé de lastor kessú sura ókkol onoráre fúnaiyí de asé añí. Yar bade zetará Buhári hótom goijjé de asé, ítarar video yó mumikattu aibó. Buijjó ni, onorá sai faribá. Toi yiánor mazé tuáñr fuaré háfez sáb banaitó sódde hoilé yó alif battú dóra dóriyoré Kuran Córif guñça hótom gorí, cófina foriyóre certificate loi neli fare de endilla professional. Yar bade moloi banaitó sódde hoilé yó adá jamattú dóra dóri dóra hótom goríyoré moloi boni fare de ín asé. Yar bade tuáñr fuaré zodi mastor banaitó sódde hoilé yó ABC ttú dóra dóri céc goríyoré mastor banaitó dur furafuri asé. Ziyán faraibá foro. Ar modorasa yiánor mazé eçé tuáñr fuaye háibou, loibou, fonná foribou, eçé bekkún Rohingya báiyain. Buzí faijjó né, eçé Ingrazi cíkibou, bade háfez banaitó sailé bano, moloi sáb banaitó sailé bano, ziyán mone hoó yían banai faribá. Toi onorár muúntu añí mobailor nombor, contact nombor di, modorasar moloi sáb adde mastor sábor, onorá contact goríyoré ziyán suala sali gorá foredde asé, yían gorí faribá, tuáñr dil buz di faro fán. Faille video share goijjó. Assalamu alaikum.